Tyhaleka, suba nenkani, suka. Suka, sukuzinyala. Yekuthanda ukuzifaka. Xa ungamenywanga sukuzimema, zithande, ziqoqe, zingce. Kwakukokhokho apho kwakusithiwa ayibizwa. Izinto ezenzeka kumini nje azifuni uthande izinto uyohlangana neembila zithutha. Uyawuthi yakwaba kube sele kwabakile ntanga zibheke. Xa bezikhetha kuwe yiba ngamadabi kwiti kamakhulu hluzeka. Ungaqali ukuzikhathaza usinda entweni khuzeka khumbula. Idayimane ingekahluzwa ibukeka njengento engenaxabiso emdaka. Kodwa yakuhluzwa ikutsala useza phaa kuba kaloku buhlanjiwe ubumdaka. Phola, zikhona ezivuka mva. Ezivuka mva ke zityiwa ezivuka kuqala zityiwa zizagweba. Ohleka mva uhleka unomphela. Sukukhathazwa sisehlo sexeshana nasentlango yana eKanana yehla. Nantoni nexesha layo sukungxama phola. Likhona ixesha lobumnyama nelokukhanya phola. Kaloku sinentseni imini urhatya nobusuku. Phambi kwentseni ziintsulu sakuthiwa mbu eso sithokothoko sobumnyama ithetha ukuba kukufuphi ukukhanya. Ukubuthanda wena sisono kulungile mandingalityaziswa ehadesi. Rhoqo qhoqhoqho ndicinga kungaziyandishiya ndincuma isikokoko ndibaseparadesi. Kunga ndingayeka netorhwana ndikubeke elisweni kula marhamncwa ndingahlala ndisecaleni kwakho bangakusondeli ababhova ndake ndabuza ndenze njani ukwenza uhlala ukhululekile wonwabile nangoko andikazifumani iimpendulo kaloku lo Ngumoya osuka ngaphakathi oqulethe okuhle kodwa zizimvo ezisekelwe osenyongweni ezintle zodwa. Lulonwabo olungayindawo kulowo yena yedwa. Ezababini azingenwa zezabo kodwa. Uzuqiqa uqwalasele wena uchongiweyo uzungabi namva ndedwa. Ethi isibunzi uyibeke lubala lixazulule lodwa. Bambi sebeludlakaza badlala ngalo, bakubhanqube sisiyatha xa bethetha ngalo. Ndathi ntokazi yiba nam kule yangasekuneni ingalo. Liqaqobale lingekho njalo. Yiyo loo nto kufuneka uqi luthanda uqi kanti uqabela lo mango wothando molweni. Sazela Sunyaba. Tshutsha ingqondo neentliziyo zamaqili sazela suba livila. Vunguza miyalwana susiyekela kwade kwanjephi. Eyona nto ke thina nabanye siyazoyika iinyembezi ndiyawoyika la maxelegu. Inzala yawo ayenzi ikhaphetshu. Bazokha bazibhodlozele ngokwabo ngasemva izibaya lamanuku. Sazela kuwe. Ndisitsho ngethemba endilirhintele ngentambo yesigcawu. Sazela sukhethe icala. Chutha-chutha nabefundisi. Ndiyazonwabise. So xa ndizawumisa ndinceda ngapha ndithethe. Okay, so ubhuti uyicelile into yokuba ngaba ndibe ndisherisha noba ngubongo othile endinayo, ndibethe omdala endithanda kakhulu ndaqala ndatrenda ngawo. Ndingafana ke kaTupac, sandibuya nawo ubhala kwakhona ndisekhaya, idiploma yasekhaya 2020, ndaphinde ndayobhala ndise-Sterksprings. Ndithabatha ithuba ndivule intliziyo ndize kuRoma futhi ndicela ndibeke kwincwadi yokuba ayinene noko bendihamba xa ndisuka entathatha into. Mdali, ezanzulwini zobusuku nje ndithi mama, ndithabatha ithuba ndivule intliziyo ndize kuRoma futhi ndicela ndibeke kwincwadi yokuba ayinene noko bendihamba xa ndisuka entathatha njengokufika bekobuthongo suke ngoba khe ingqondo ethi mandithabathe loo febe ndibeke bucala, ndithabathe incwadi nosiba lwam. Zitsho mos ezawisi. Andibhale ukuthi suke. Zitsho zawisi. Si. Ndibhala le ncwadi ngezanzulu zobusuku ndiphantsi kwentlungu nentlupheko ezibalaseleyo, andisigculela sentlungu nentlupheko ezasemhlabeni ndisukela andazibona sele ndingumntu into ehlalahlale ayisho ikhaya kulala ngaphandle edalateni nongethe mabhokisi ngeplastiki ndisukela. Hey. Andazibona sele ndingumntu into ehlalahlale ayihambe ithola phantsi igoqela nemiqondo ikhangela into yokutya ukuze ikwazi. Oh. Andisukela. Nto nje ndithi nxe nto zobawo elokusabela ngukungawela abaphantsi ngumalindele zidala ngumarhadebe umthimkhulu ubhungane undlebe entlezombi nomabuzaphelele nje ngelibulimbu ndibolekele. Ngwakulopanjile. Ninendlebeni nje ninetyala, ndiyazidla ngobuXhosa bam, ndibabazele nindlebe ningandidleli indlala, ngoba kaloku ndingumXhosa ngoxhosekileyo, andingomXhosa ngoxhosiswa, kodwa ndingumXhosa ngoxhosa ngoxhoseka. Ndivumeleni kaloku ndithethe, ndivumeleni kaloku ndibonge. Kuthiwa ninendlebe ninje ninetyala, ngoba kaloku umXhosa uxhasa kakhulu ngade uzilibale kwanawe. NdingumXhosa kamaxhosa kwaye ndixhosise, ndithe mandikhe ndithathe ixesha ke ndixhosozele hlezi kakade ndixhoseke, ngoba kuthiwa ooXhosa bona ziinkosi. Ewe, le nto yobuXhosa ingaphakathi kum, ndihambile, ndifundile, qeqelelazile kwaye ndibonile nto zoba bendingafuni uba nto nje bendivelisa ngobuXhosa bam. Ndithi xa ndizothi ngxe, ndixhasa isiXhosa saxa kamaxhego namaxhegwazana, ndixhasa isiXhosa singazange sixhose nangulowa wayezininzi ezingoba isikhulu ezibiza ngokuba ungumXhosa. Ngoko ke onothi angaxhosa isiXhosa samaXhosa, ndingathi ndimxhaxhele kasixhenxe. When I celebrate this time, I make a toast. On day one, hlala nam skeem sam Zulule forever when I cross my mama, mama, Lou. Every day I pray for you. When I skeem sam, every day I pray for you. When I skeem sam, sam, hey. Basebuza inyanga ibona bebe umbuzo umile, impendulo yona ibiphi? Sekuhliphi empilweni bebe? My time is now, catch me in wena ukuphi? Hey. Basebuza inyanga ibona bebe umbuzo umile, impendulo yona ibiphi? Sekuhliphi ndisokola empilweni bebe? My time is now, catch me later, wena ukuphi? Khumbula faduka bona bedlaka bengayazi plani kanti wala all along ulapha we nawe on the low phambili ekhalo ukubuza futhi sibokol akho next with all malanga you know out if you down apho ke home apho khona jiko khona kula khona jinga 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 jinga. Hey, lento ayingomjiyo Brazil enjoy apho khoye ibingumculo. Hey, lento ayingomjiyo Brazil enjoy apho khoye ibingumculo. Hey, xa sekubuza inyanga ibona bebe umbuzo umile, impendulo yona ibiphi? Sekuhliphi ndisokola empilweni bebe? My time is now, catch me later, wena ukuphi? Hey, xa sekubuza inyanga ibona bebe umbuzo umile, impendulo yona ibiphi? Sekuhliphi ndisokola empilweni bebe? My time is now, catch me later, wena ukuphi? Hey, your time is there, you catch me now, ndikuva double D two time double D. Khala ngemfundo, the bread was never enough. Ndaqala ucula when I puff. Ibili ibili rough. No love, some hate. Kuzolunga, jealousy via left. Hlanganisa anyway, funa imap abakapa they fakers. Oh yeah, we are one, siyaphana. Every day, no bad day, better as the same. Man, I feel better move in the left. Hey, futhi plus ain't no pause. When you see me strike a pose, all the people where I flow, I come down to Kula in the slums. Kuyenzeka buza mna. This is real and no lie. When I'm up in the sky, no limit, just less in the dust. Mhlawumbe uyahlaba. I confess I'm born again. Mhlawumbe uyahlaba. I confess I'm born again. Mhlawumbe uyahlaba, son. Brought up in the hood. Where I'm from, but need some more. Get it things outside, covers down, go back, take a gun. I've been down, I've been low. When I go up, blow up, yeah. Ulelumdaleka, eh. Hayi ba le Xhosa wave le iyithekha over nyhani ngoku. Ke ningazojika. Ayiphinda, hayi baseyiphelile ta. Mhlawumbe unamona but nami ndedwa kule. Okay, kasam. Kulelelani, Phela maningi azabuya ngesikhathi everywhere comes mama holiday. Right, best, I'm going, Jonga mamela, into endifuna ukuxelela yona ayikho le nto ithethayo. Into yoba kwathi nidlala ixesha lento asingeni ndawo kabalethu sihlale sisihlele. Niyangaphi?